This lecture also is very important. यो एकदमै महत्त्वपूर्ण पाठ छ. We will be dealing with one of the major issues in the Bible, by way of comparing first two chapters of the Bible and the last two chapters of the Bible. हामी बाइबलको सुरुको 2 अध्याय र अन्तिम 2 अध्यायलाई तुलना गरेर बाइबलमा भएको एउटा महत्त्वपूर्ण विषयलाई हेर्नेछौँ. Because the first two chapters of the Bible is dealing with eternity. किनकि बाइबलका सुरुका 2 वटा अध्यायहरूले अनन्तताको बारेमा बताउँछन्. Chapter 3 starts the time world, the fall of Adam. Chapter 3 all the way to chapter 20, that is a judgment. 3 अध्यायमा आदमको पतनसँगै समयको संसार सुरु हुन्छ. उत्पत्ति 3 देखि प्रकाश 20 सम्म. यो प्रकाश 20 चाहिँ अन्तिम न्यायको दिनको कुरा हो. So the two chapters here and last two chapters here should be identical. त्यसैले बाइबलका सुरुका 2 वटा अध्याय र अन्तिम 2 वटा अध्यायहरू विशेष छन्. Because after the finishing up this creation purpose school, then we all go back to eternity. किनकि जब सृष्टिको उद्देश्य स्कुल सकिन्छ तब हामी सबै अनन्ततामा फर्किजाने छौँ. As we look at the Bible much in detail with respect to the first 2 chapters of Genesis and the last 2 chapters of Revelations are a bit different. तर जब हामी बाइबललाई राम्ररी निहालेर हेर्छौँ तब हामी उत्पत्तिको पुस्तकका सुरुका 2 वटा अध्यायहरू र प्रकाशको पुस्तकका अन्तिम 2 अध्यायहरूमा केही भिन्नता पाउँछौँ. Then we will see how different. त्यसो भए हामी ती भिन्नताहरू बारेमा हेर्नेछौँ. In Genesis 1:1 says this: Elohim God created heavens and earth. उत्पत्ति 1को 1 मा लेखिएको छ कि एल्लोहिम परमेश्वरले स्वर्गहरू र पृथ्वी सृष्टि गर्नुभयो. As you can see, it's a plural, heavens. That means he created second heaven and the first heaven. स्वर्गहरू बहुवचनमा छन् जसको अर्थ परमेश्वरले पहिलो र दोस्रो स्वर्ग सृष्टि गर्नुभयो. Because third heaven already existed. किनकि तेस्रो स्वर्ग त पहिले नै थियो. Before the creation, they dwelled in the third heaven. सृष्टि अघिदेखि नै त्रिएक परमेश्वर तेस्रो स्वर्गमा रहनुहुन्थ्यो. Prior to Genesis 1:1, third heaven was already existed. त्यसैले उत्पत्ति 1को 1 भन्दा अघि नै तेस्रो स्वर्ग थियो. In verse 1, he created second heaven and the first heaven. And also earth. एक पदमा उहाँले पहिलो र दोस्रो स्वर्ग अनि पृथ्वी पनि सृष्टि गर्नुभयो. So he created this earth in the beginning, along with first and second heaven. त्यसैले उहाँले सुरुमा यो पृथ्वी सृष्टि गर्नुभयो र त्यो सँगै पहिलो र दोस्रो स्वर्ग सृष्टि गर्नुभयो. Make sure that he did not create suns and moons and all other stars at the time. यो कुरामा स्पष्ट हुनुहोस् कि त्यो समयमा उहाँले सूर्य, चन्द्र र ताराहरू सृष्टि गर्नुभएको थिएन. Only nothing but earth. अरू केही पनि हुनुभन्दा अघि पृथ्वी मात्र. Because this earth is the very first planet. यो पृथ्वी पहिलो ग्रह हो. Remaining stars and moons and suns were created at the number 4th day. अरू सबै सूर्य, चन्द्र र ताराहरू चौथो दिनमा सृष्टि गरिएको हुन्. Far later. जुन धेरै पछि हो. Why he created our planet Earth? In the first, prior to creating all other stars. परमेश्वरले अरू ताराहरू सृष्टि गर्नुभन्दा अघि किन यो पृथ्वी सृष्टि गर्नुभएको होला? This planet Earth, in God's mind, was designed
as the center of the universe. किनकि परमेश्वरले यो पृथ्वीलाई ब्रह्माण्डको केन्द्र बनाउने सोच बनाउनु भएको थियो। So, because this earth is the center of the universe, He created God's people in this earth, not other stars, other universe. यो पृथ्वी परमेश्वरको नजरमा ब्रह्माण्डको केन्द्र भएको कारण नै परमेश्वरले अरू ताराहरूमा नभएर यसै पृथ्वीमा मानिस सृष्टि गर्नुभयो। That's the first concept. यो चाहिँ पहिलो धारणा हो। Second concept is another significant issue. दोस्रो धारणा पनि अर्को एउटा अर्थपूर्ण विषय हो। We assume that God created angel in the first one. हामी यो अनुमान गर्न सक्छौं कि परमेश्वरले एक पदमा नै स्वर्गदूतहरू सृष्टि गर्नुभयो। How do we know? हामी यो कसरी थाहा पाउन सक्छौं? Job 38 verses 1 to 7, we can see angelic forces were created when God created the foundation of this world, foundation of this earth. अयुब 38 को 1 देखि 7 मा हेर्दा परमेश्वरले पृथ्वीको जग बसाल्नु हुँदा स्वर्गीय सेनाहरू सृष्टि गर्नुभएको कुरा उल्लेख छ। Not only that, fall of angel took place here in verse 1. त्यति मात्र होइन, तर स्वर्गदूतहरूको पतन पनि उत्पत्ति 1 को 1 मा नै भएको हुनुपर्छ। Not only that, when He created this planet Earth, He also created hell inside of the planet Earth. त्यति मात्र नभएर अर्को चाखलाग्दो कुरा यो छ कि उहाँले पृथ्वी सृष्टि गर्नुहुँदा पृथ्वीको भित्री गर्भमा उहाँले नरक पनि सृष्टि गर्नुभयो। All happened in Genesis chapter 1 verse 1. यी सबै घटना उत्पत्ति 1 को 1 मा घटेका हुनुपर्छ। Then how do we know, Pastor Hwang? हामी यो कुरा कसरी थाहा पाउँछौं? Verse 2 said this. Oh, this first and second heaven was darkened, and even this planet Earth was darkened by the satanic forces. किनकि उत्पत्ति 1 को 2 ले बताउँछ कि पहिलो र दोस्रो स्वर्ग साथै यो पृथ्वीमा शैतानको शक्तिको कारण अन्धकार थियो। That teaches us that, the fall of angel had taken place prior to that, verse 2. यसले हामीलाई यो कुरा सिकाउँछ कि उत्पत्ति 1 को 2 भन्दा अघि नै स्वर्गदूतहरूको पतन भएको हुनुपर्छ। And then in verse 2 said, there was a deep, and not only that, evil spirit and the Holy Spirit dwelt together, hovering around. 2 पदले भन्छ त्यहाँ गहिराई थियो अनि त्यति मात्र नभएर दुष्ट आत्मा पनि पवित्र आत्मा सँगसँगै परिभ्रमण गर्दथ्यो। That indicates Satan and his satanic forces already existed in verse 2. यसले यो संकेत गर्दछ कि 2 पद भन्दा अघि नै शैतान र उसको शक्ति त्यहाँ थिए। Why those satanic forces and Satan's subordinates, Satan's followers existed even before the creation of Adam. आदमको सृष्टि हुनभन्दा अघि नै किन शैतान र उसका पछौटेहरू भएका होलान्? That's why when Adam was in the Garden of Eden, Satan was there along with him. त्यसैले त जब आदम अदनको बगैँचामा थिए शैतान पनि उनीसँगै त्यहाँ थियो। They lived together. तिनीहरू सँगै बस्थे। Then our question is this: why God let Satan dwell together with Holy Spirit and God's children? परमेश्वरले किन शैतानलाई पवित्र आत्मा र उहाँका मानिसहरू सँगसँगै रहन दिनुभएको होला? Why God did not sent Satan and satanic forces down to the hell immediately? किन परमेश्वरले शैतान र उसका पछौटेहरूलाई त्यसै समयमा नरकमा नपठाउनु भएको होला?
because hell was prepared already in verse 1. किनकि नरक त एक पदमा नै तयार भइसकेको थियो। Upon the fall of Satan, okay, why God did not put him into the hell right away? Instead of after the fall of Adam and spent 7,000 years as the king of this world. परमेश्वरले शैतान पतन हुनासाथ नरकमा नफालेर किन यो 7 वर्षको समयमा उसलाई यो संसारको राजा हुन दिनुभएको होला? He got very high position. उसले एकदमै उच्च पद Then, पायो। at the end of 7,000 years, finally, on the day of judgment, finally here, God put Satan into the lake of fire. तर 7000 वर्षको अन्तमा अन्तिम न्यायको दिनमा शैतान र उसका पछौटेहरू आगोको भट्टीमा फालिनेछन्। So that is our question. Why in Genesis 1:1 God created hell and even let the Satan fallen, and Satan and his followers had dwelled all the way up until the judgment time. यो चाहिँ हाम्रो जिज्ञासा हो। परमेश्वरले किन उत्पत्ति 1:1मा नरक सृष्टि गर्नुभयो र शैतानलाई पतन हुन दिएर शैतान र उसका पछौटेहरूलाई अन्तिम न्यायको दिनसम्म किन रहन दिनुभएको होला? We will see later when it comes to the new heavens and earth and New Jerusalem, no more Satan. तर जब पछि नयाँ स्वर्ग, नयाँ पृथ्वी र नयाँ यरुशलेम हुनेछ, तब त्यहाँ शैतान हुने छैन। Our answer is this. Oh, Satan was created by God in order for God's children to learn, to be educated, the purpose of creation during these 7,000 years as the vice president and bad teachers. अब हाम्रो उत्तर चाहिँ यस्तो हुनेछ। ओहो, परमेश्वरले आफ्ना मानिसहरूलाई सृष्टिको उद्देश्यबारे सिकाउनको निम्ति 7000 वर्षसम्म सहायक प्रिन्सिपल र खराब शिक्षकको रूपमा चलाउनको निम्ति शैतानलाई छोडिदिनु भएको रहेछ। That was a God's design. यो चाहिँ परमेश्वरको योजना थियो। I told you in the Genesis chapter 1 there are days, first day, second day, third days. मैले तपाईहरुलाई भनिसकेँ कि उत्पत्ति 1मा दिनहरू थिए। पहिलो दिन, दोस्रो दिन अनि तेस्रो दिन। You see that those days are not 24 hours current time day. It's not. ती दिनहरू अहिलेको जस्तो 24 घण्टाका दिनहरू होइनन्। That's not the 24 hours time date like today. Because those 24 hours time day, it's right here in this world, a time world. ती अहिलेका जस्ता दिन थिएनन् किनकि अहिलेका जस्ता 24 घण्टाका दिन त समयको परिधिमा झरेपछि सुरु भएका हुन्। But now we're talking about this eternity. त्यो समय त अनन्तताको समय थियो। A different way of calculation of day. त्यो समय र अहिलेको दिन गन्तीको समय फरक छ। First day, it was the light. वचनले भन्छ कि पहिलो दिनमा उज्यालो थियो। What is the light? त्यो उज्यालो के हो? It's not a sunlight. Why? Number 4 days, sun appears. यो सूर्यको उज्यालो होइन किनकि सूर्य त चौथो दिनमा देखा पर्छ। Okay? This light is the glory of God. त्यो उज्यालो चाहिँ परमेश्वरको महिमा थियो। This light in John chapter 1 says this is Jesus is the true light. यूहन्ना 1मा भनिएको छ कि येशू ज्योति हुनुहुन्छ। Jesus appeared as the light. येशू ज्योति बनेर देखा पर्नुभयो। Now, at the same time, satanic forces also dwell together. अनि त्यो समयमा
शैतानिक शक्ति पनि सँगै रहन्थ्यो। So there were two forces, Jesus, Holy Spirit, Jesus and Holy Spirit, and Satan and evil forces together. त्यसैले त्यो समयमा दुई शक्तिहरू थिए, येशू र पवित्र आत्मा अनि शैतान र दुष्ट आत्मा। Then he said this, evening comes and morning appears. अनि यस्तो लेखिएको छ कि पहिले साँझ पर्यो र पछि बिहान भयो। Jewish calendar system, remember that? Day starts when? 6 p.m. किनकि यहुदी पात्र प्रणालीमा बेलुका 6 बजे दिनको सुरुवात हुन्छ। The night is starting first. Then at dawn, light appears. दिनको सुरुवातमा पहिले रात हुन्छ अनि बिहानीमा उज्यालो देखा पर्छ। Night comes means evil spirit, satanic forces will be in dominant. यो रातले शैतानको शक्ति र दुष्ट आत्मालाई जनाउँछ। Then Jesus will cast the darkness away, becomes in the morning. अनि पछि जब येशू देखा पर्नुहुन्छ तब उहाँको ज्योतिले अन्धकारको शक्ति भाग्छ र बिहानीको उज्यालो आउँछ। So two spirits works along with together. यसरी दुई किसिमका आत्माले सँगसँगै काम गर्दछन्। Which one comes first? कुन चाहिँ पहिले आउँछ? Evil forces appears first. दुष्ट आत्मा पहिले आउँछ And they are dominant forces. र उसले सबै कुरामा अधीन गर्छ। Then the light, day will come, casting away evil forces. त्यसपछि दिनको ज्योति आउँछ र अन्धकारलाई हटाएर उज्यालो ल्याउँछ। The second day it comes together. Second day, it also evil forces takes over. Then Holy Spirit casting away. फेरि दोस्रो दिन पनि दुष्ट शक्तिले अधीन गर्न सुरु गर्छ अनि पवित्र आत्माले आएर अन्धकारलाई धपाउनुहुन्छ। Night and day, that's the first day. And the second day also, night and day, like that. पहिलो दिन पनि पहिले रात अनि त्यसपछि दिन अनि दोस्रो दिन पनि त्यस्तै। So we do not know how long, because we're talking about the eternity. यो कति लामो समयसम्म हुन्थ्यो हामीलाई थाहा छैन किनकि त्यो अनन्तताको समय थियो। So it's not 24 hours concept. यो अहिलेको जस्तो 24 घण्टाको दिन होइन। Later part of sixth day, Adam was created. पछि छैटौं दिनको अन्तमा आदम सृष्टि भयो। Bible said Adam lived in Eden. बाइबलले भन्छ कि आदम अदनमा बस्थे। Eden means joyful place. अदनको अर्थ आनन्दमय स्थान हो। 3 different locations. Eden and Garden of Eden and center of the Garden of Eden. अदनको बगैँचामा 3वटा मुख्य स्थानहरू थिए। यो अदन, अदनको बगैँचा अनि अदनको बगैँचाको केन्द्र was created before the fall. This is a very important concept here. Before the fall, in eternity. जुन चाहिँ पतन हुन अघि अनन्ततामा सृष्टि गरिएका थिए। यो एकदमै महत्त्वपूर्ण धारणा हो। After the fall, this is a 4114 BC. पतन पछि जुन ईसापूर्व 4114 मा हो, We assume this Eden, Garden of Eden and center of Eden, okay, all planet Earth, this is planet Earth, this one, this planet Earth, that was changed. हामी यो अनुमान गर्छौं कि अदनको बगैँचाको केन्द्र साथै यो पृथ्वी परिवर्तन भयो। By way of, I would say, earthquakes or climate changes and natural disasters, because this earth was dropped down to time world from eternal world. सायद भूकम्पको कारण अथवा मौसम परिवर्तनको कारण अथवा प्राकृतिक प्रकोपको कारण, किनकि
यो पृथ्वी अनन्तताबाट समयको परिधिमा खसेको थियो। Therefore, original Eden and Garden of Eden and center of Garden of Eden should be shifted or deformed. यसै कारण वास्तविक अदनको बगैँचा अनि अदनको बगैँचाको केन्द्र चाहिँ कि त अर्को स्थानमा सर्यो कि त अर्कै रूपमा परिवर्तन भएको हुनुपर्छ। Not only that, later in 2500 BC, Noah's flood caused another breaking down, another shifting the land to, I would say, existing today's existing shape. त्यति मात्र होइन, तर पछि 2500 ईसा पूर्वमा नोआको जलप्रलय भयो, जसले फेरि अर्को झोक्का दियो र अर्को परिवर्तन ल्यायो। Today, we cannot see original Garden of Eden and center of the Garden of. त्यसै कारण अहिले हामी अदनको बगैँचा अनि अदनको बगैँचाको केन्द्र देख्न सक्दैनौँ। Here later, John saw here in Revelation 21:22, John saw this original Eden, Garden of Eden, and center of the Garden of Eden reappear. पछि यूहन्नाले प्रकाश 21 र 22 मा देखेको दर्शनमा वास्तविक अदनको बगैँचा अनि अदनको बगैँचाको केन्द्र पुनर्स्थापित भएको थियो। He saw new heavens. That means what? New heavens means original first and second heaven, and new heavens and new earth. So, in other words, that this original planet Earth was redeveloped, rebirth. Okay? He saw that prior to the fall of Adam. यूहन्नाले नयाँ स्वर्ग र नयाँ पृथ्वी देखेका छन्, जुन सुरुको पहिलो र दोस्रो स्वर्गको पुनर्स्थापना हुन सक्छ। अर्को अर्थमा भन्नुपर्दा आदमको पतनभन्दा अघिको स्वरूपमा पृथ्वी पुनर्स्थापित भएको थियो। And also he said, I saw New Jerusalem. अनि फेरि उनी भन्छन्, मैले नयाँ यरुशलेम देखेँ। In other words, that old Jerusalem should be prior to the fall of Adam. पुरानो यरुशलेम चाहिँ आदमको पतन अघिको हुन सक्छ। So, all Jerusalem should be Genesis 1 and 2 time. पुरानो यरुशलेम चाहिँ उत्पत्ति 1 र 2 को समय हुन सक्छ। What is old Jerusalem? पुरानो यरुशलेम चाहिँ के हो त? John saw, I saw New Jerusalem, and he described here in Revelation chapter 21:16 that New Jerusalem has a cubic distance, size is huge. यूहन्नाले नयाँ यरुशलेम देखे भनेका छन्। अनि प्रकाश 21 को 16 मा उनी त्यसको व्याख्या यसरी गर्छन् कि यो ठुलो वर्गाकारको थियो। 2,400 kilometers wide, height and depth. Cubic. यसको आकार 2400 किलोमिटर लम्बाई, चौडाई अनि उचाइ र गहिराई, किनकि यो वर्गाकार थियो। That's a huge city. यो एकदमै ठुलो सहर हो। Now, we are talking about New Jerusalem. This is all Jerusalem. Jerusalem. यहाँ नयाँ यरुशलेमको कुरा हुँदैछ। अनि अहिलेको यरुशलेम चाहिँ इजरायलमा छ। God will rebuild New Jerusalem that size. तर नयाँ यरुशलेमको आकार त ठुलो छ। So God is going to make a new Jerusalem centered this Jerusalem here. परमेश्वरले अहिलेको यरुशलेमलाई केन्द्र पारेर नयाँ यरुशलेम बनाउनु हुनेछ।
we're just assuming that, oh, this Middle Eastern area, okay, must be the original Eden area. अनि हामी यो अनुमान गर्न सक्छौं कि वास्तविक अदनको क्षेत्र चाहिँ अहिलेको मध्यपूर्वी क्षेत्र हुनुपर्छ. Because of the restructuring by earthquake, now today's Middle Eastern area got shifted. सायद भूकम्पको कारणले अहिलेको मध्यपूर्व क्षेत्र सरेको हुनुपर्छ. When Jesus is going to restructuring to the original, then this Middle Eastern area will be reshaped. तर जब प्रभु येशूले फेरि यसलाई पुनर्स्थापना गर्नुहुन्छ तब मध्यपूर्वी देशहरूको आकार फेरि नै आउनेछ. With the center now, the Eden, we're talking about Eden. See, Eden should be today's Israel. This is Canaan. हामी यो कुरा गर्दै गर्दा हामी अदन चाहिँ अहिलेको इजरायल अथवा कनान देश हुनुपर्छ. And also, you see, a garden of Eden should be today's Jerusalem. अनि अदनको बगैँचा चाहिँ अहिलेको यरुसलेम हुनुपर्छ. Center of the garden of Eden. Write down first. The tree of life. Remember? Tree of life was planted before. साथै अदनको बगैँचाको केन्द्र चाहिँ पतन हुनुभन्दा अघि जीवनको रुख रोपिएको स्थान हुनुपर्छ. Tree of the knowledge of the good and evil. अर्को कुरा असल र खराबको ज्ञान दिने रुख पनि अदनको बगैँचाको बीचमा रोपिएको थियो. And we are assuming this is the place where Adam and his wife created. अनि हामी यो अनुमान गर्न सक्छौं कि यसै ठाउँमा आदम र हव्वा सृष्टि गरिएका थिए. Not only that, this is the place Adam and his wife fallen. त्यति मात्र नभएर आदम र हव्वा यसै ठाउँमा पतन भएका थिए. This is where Jesus be crucified. त्यसैले यसै ठाउँमा येशू पनि क्रुसमा टाँगिनु भएको थियो. That's the center of the Garden of Eden. त्यो ठाउँ चाहिँ अदनको बगैँचाको केन्द्र हो. So it's a center of the Mount Moriah. त्यसो हो भने यो केन्द्र चाहिँ मोरिया पहाड हो. Then this is the place later, the Holy of Holies in the temple. In the temple, a tabernacle. त्यसो भए यही ठाउँमा मन्दिर भित्रको महापवित्र स्थान हुनुपर्छ. So in other words, that is the place that the Ark of Covenant locates. अर्को अर्थमा भन्नुपर्दा करारको सन्दुक हुनुपर्ने ठाउँ यही नै हो. So Israelites, the high priest went into the Holy of Holies and he sprinkled the blood. Remember that? That signifies the crucifixion of Jesus. त्यसैले इजरायली प्रधान पुजारीले महापवित्र स्थानमा गएर बलिको रगत छर्किने गर्थे जसले येशू क्रुसको मृत्युलाई संकेत गर्दछ. This is the place where Adam lost eternity. त्यसैले यो त्यही ठाउँ हो जहाँ आदमले अनन्तता गुमाए. Also, this is the place because of Jesus. Then we all God's children will regain the eternity. तर यसै ठाउँमा हामी परमेश्वरका जनहरूले येशूको कारण
अनन्त जीवन पुनः प्राप्त गर्यौं। This is the place where Adam had received the blessings. Also, he lost the blessings and received the curses. Later, because of Jesus' death, we Christians will receive the blessings back. यो त्यही ठाउँ हो जहाँ आदमले आशिष पाएका थिए अनि यसै ठाउँमा आदम श्रापित पनि भएका थिए। यही बगैँचाको बीचमा येशूको कारण हामी परमेश्वरका जनहरूले हाम्रो आशिष फिर्ता पाउनेछौँ। So that's why today's Israel is becoming our focus. त्यसै कारण इजरायलीहरू आज हाम्रो केन्द्र बनेका छन्। See, the land of Israel is very important place for us to remember. यो कारणले गर्दा इजरायल देश हाम्रो निम्ति एकदमै महत्त्वपूर्ण छ। So now, sooner or later, when at the end of the school, 7,000 years, and on the judgment day, these satanic forces will be in the lake of fire. अब ढिलो चाँडो यो 7,000 वर्षको स्कुलको अन्त्यतिर अनि न्यायको दिनमा यी शैतानका सबै दूतहरू अग्निकुण्डमा फालिनेछन्। Finally, new heavens and earth, New Jerusalem will emerge, will be emerged. त्यसपछि अन्त्यमा नयाँ स्वर्ग र नयाँ पृथ्वी साथै नयाँ यरुशलेम देखा पर्नेछ। Thinking that today's Middle Eastern area will turn back to original stage, centered with its Jerusalem, thinking that it's center of the Garden of Eden. त्यसो हुँदा अहिलेको मध्यपूर्वी देशहरू सुरुको अवस्थामा फर्कनेछन्, जहाँ यरुशलेम केन्द्र हुनेछ, जहाँ अदनको बगैँचाको केन्द्र हुनेछ। Eden is Canaan. Okay? Now, Garden of Eden is Jerusalem. अदन चाहिँ कनान हो र अदनको बगैँचा चाहिँ यरुशलेम हो। And center of the Garden of Eden is the place where tree of life. Okay? Tree of knowledge and good and evil. अदनको बगैँचाको बीचमा जीवनको रुख र असल र खराबको ज्ञान दिने रुख थियो। The place where Adam created. जुन ठाउँमा आदम सृष्टि Place गरिए, where Adam followed. जहाँ आदम पतन भए, That's the place where Jesus died on the cross. यो त्यही ठाउँ हो जहाँ येशू ख्रीष्ट क्रुसमा मर्नुभयो। Okay? And this is the place where the Holy of Holies with the Ark of Covenant locate. यसै ठाउँमा महापवित्र स्थान थियो जहाँ करारको सन्दुक राखिएको थियो।